Aggiunta spesa Ok, aggiunta spesa La cassa d'acqua Due lettieri per la gattina L'alza di miele, la riserva punterà Due coca zero alla gattina E un miele E qui c'è l'altra lettiera Ciao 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 a tutti, saluta pure tu Ciao E oggi con noi ci saranno gli Ugly Dolls Come sempre Ok Tira fuori la prima spesa Allora Supermercati Pego ex filetto Già abbiamo capito tante cose Hamburger Famiglia Sui nori staffette Sui nori staffette Sui nori staffette Poglio sovraccosce Poglio sovraccosce Tocchino fesa a fette Tocchino fesa a fette Tocchino fesa a fette Lascia parlare a Milena Allora è stata la pesca Coca Cola Coca Cola Zero zuccheri Zero calorie Parmalat G1000 Alta digerità Latte bio Digeribilità Ok Patate Catena per il water Catena per il water Ah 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 Quello ci acuola Ah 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 La chipat Non ti sbagliare la prossima volta Vabbè Premiatura per la pattumiera Premiatura Ah ho letto al contrario scusatemi Brillantante Finito Ciao ciao Allora Giunta spesa per la gattina Abbiamo preso le solite Nex Che gli piacciono Insomma i gusti preferiti E poi gli ho preso una novità Che c'era anche l'offerta dal Kaplanet E sono questa linea qua Che si chiama In The Nature E sono fatte naturalmente E c'era l'offerta che se ne prendevi tre E una era Ne pagavi due sole e l'altra erano maggio Quindi ne ho preso un po' per fargliel'assaggiare Una è già gliel'ho messa e se l'ha mangiata E poi una pallina Perché oggi siamo andati al mare Lei sta già sola E quindi gli ho preso questa pallina Qui un topino con la codina Poi vabbè gli dobbiamo andare a fare calino Perché presta il suo compleanno E quindi abbiamo preso un po' di pappe Allora super video a spesa Lidl e Eurospin Eurospin e pure Maxi Zoll Vabbè quello lo faccio vedere dopo Con i nostri amici di Ugly Dolls Pupazzi alla riscossa Ha preso A vedere per bene Sì Eccolo qua Conoscono già Una canna di bambù Dopo l'avete arrivato Questo lo leggo io Una canna di bambù Soft dream Trastici tovaglioli Tovaglioli Succo vitaminico Succo vitaminico Tè Blu stè alla pesca Il pangrattato Il pangrattato della Tremolini Sale grosso Sale grosso Don Gerez Sì Arzalco profumato Bravissimo Fabio Complimenti Prima busta l'acqua Ok Adesso tocca a me Di nuovo a me Per così va il giro Allora Pagnotta rossa Tremolini Pagnotta rossa Rustica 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 Sì Amo essere biologico Firmato Delizie del sole Uova Tremolini Penne Arrugate Plastici integrali Staraust Verde Poi Sticche Protettivo Per il sole Sticche Produttivo Per il sole Della nera Ah sì Scusa Acetone Sì Lo legge Wage Sì Acetone Di che marca Però Sì Fior di magnola Per essere così piccolo Non è adatto Per la fior di magnola Poi ci sono un po' Di Lecce Barrette Snack al sesamo Fior di natura Ecologiche Poi Scottex Allora Scottex Sempre della Soft Dream Altri snack Altri snack Altri snack Fiord di natura Caramelle No Caramelle dolciando Bottigliette Coca Cola Snack al formaggio Che la cattina Non è che al formaggio Ramones E poi La kibat Tocca a te La kibat Non fa tardi Ah sì Dolciando Crocante al sesamo E poi Cotto di Al Leggo Legge Babbo Land Merenda Latte Frutta Questo io Foglia verde Carota Giulienne Carota e Giulienne Formaggio Formaggio Brie Formaggio Brie Latteria Land Varie a gusto Pizzette pomodoro E mozzarella Pisellini finissimi Paraffettati Affettati Bresaola Bresaola Salumeo Mortadella Mortadella dal salumiere Mortadella piccante E salame piccante Salame piccante E salame piccante Sempre Della Dal salumiere 18 bastoncini MSC Salmone Gastronomie di mare Salmone Frittura Di pesce Frittura di pesce Della Ocean Sea Pancetta Pancetta Latte Senza lattosio Oh Quello Lo devo leggere io Ok Tocca a babbo Questi sono due yogurt Pasquoli italiani Yogurt da bere ai frutti di bosco E alla fragola Passi l'acqua e coca cola D'accordo Abbiamo fatto Una cassa Sono pesanti D'acqua Cassa d'acqua E una cassa Coca cola Dico che Zero Coca cola Zero zuccheri Zero calorie Alla prossima Alla prossima Spesa Ciao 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 Allora come non detto C'era un'altra busta E c'era questa birra Che me l'ha consigliata La mia amica Sobeida Noci Nutella Come si chiama? Nutella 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 Ci veniva Be ready Su rice Si Ti sei dimenticata La tante Due tonni Io quasi quasi adesso mi bevo un po' di yogurt Poi c'è i filetti di sgombro grigliati Fagioli Melanzane Mango E riso da 2 kg Basmati Ciao Pesa Iceberg Valeriana Sushi box Pancetta Latte senza lattosio E latte intero Latte intero sempre pastoreggialmente decorato Filetto di merluzzo d'Alaska ai broccoli bastoncini Filetto di merluzzo d'Alaska alla bordalisa Barretta proteica Passata Triple chocolate Cardor Cardor E barbabietola E barbabietola Magalotte Video Ciao